Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa Zebaot do hasomanta, Naibata ni si Jakob do batar-batarta. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur, banggal ni in holong ni ateimu, ai pabotohkon Ham do rusiamu bennami, na laho salpu do magira langit pakon tanoh, ronsi goluhnami hun tanoh on. Suruhonmu do use Jesus Kristus mangalop hanami anjaha maningon jongjong do hanami i lobei-lobei ni hotak panguhuman magira. Jongjong ma Ham bani tumpuannami on, ase tongtong jaga anjaha puho hanami managam ari parroh ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 204 ayat 1 tambah 4. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubannami haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap ma hanami marsadaon manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa marpambahenan na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir hanami paingatkon hasoman. Gati parbahenannami, parsahapnami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamangkei hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami be. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeimu, mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurmu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inut hanami mardosa dompak hasoman, age dompak hanami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarosap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Hasangapon ma bai Naibata i babou. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 384 ayat 1 pakon 2. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bai Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manarun na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Paima ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 334 ayat 1 pakon 2. Paima itangar hita ambilan, martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom, selamat hari Minggu ma hubanta ganupan, kuria na hinaholongan. Ambilan banta bani ari Minggu sadari on, ai ma na tarsurat bani 1 Musa bindu 12 ayat 1 das hubani ayat 9. 1 Musa bindu 12 ayat 1 das hubani 9, sonon ma ihatahon ijai. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Abram: Bungkas ma ho hun tanoh hagodanganmu, humbani diha-dihamu ampa hun rumah ni bapamu, hu tanoh sipatuduhonku hubamu. Hubahen pe ho gabe sada bangsa na banggal, hupasu-pasu pe ho anjaha hupabanggal goranmu, ase gabe pasu-pasu ho. Pasu-pasuonku do na mamasu-masu ho, anjaha papaonku na mamapai ho. Dapotan pasu-pasu ma marhitei ho haganup bangsa na i tanoh on. Jadi bungkas ma si Abram, songon na hinatahon ni Jahowa bani. Bungkas ma homa si Lot rap pakonsi. Marumur 75 tahun do si Abram, sanggah na bungkas ai ia hun Haran. Iboan si Abram ma si Sarai parinangonni ai pakon si Lot anak ni saninani ai, ampa sagala arta-arta na sinarini, ronsi halak na nibolini i Haran. Jadi misir ma sidea hu tanoh Kanaan. Dob das sidea i tanoh Kanaan, ibontas si Abram ma tanoh ai das hu ianan Sikem, das ronsi tombak More. Bani panorang ia domma marianan halak Kanaan i tanoh ai. Dob ai ipatalar Jahowa ma dirini bani si Abram, nini ma: Hubani ginomparmu ma bereonku tanoh on. Jadi ipajongjong si Abram ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, na patalar dirini hubani. Hunjai bungkas ma ia hu pargolokan hampit hapoltakan ni Betel ampa hapoltakan ni huta ai. Ipauli ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, anjaha ipadilo-dilo ma goran ni Jahowa. Dob ai bungkas ma use si Abraham laho dompak dangsina. Ai ma dasni. Kuria na hinarga ni Tuhanta, ibagas ambilan on tangkas torang idah hita, sonaha do tene pandiloon ni Naibata hubani si Abram. Kita semua tahu bahwa Abram dikenal sebagai bapa segala orang percaya. Mengapa Abraham bisa disebut sebagai bapa segala orang percaya? Tentu ada alasannya. Dan kalau menurut kesaksian Alkitab, maka dikatakan Abraham itu adalah orang yang beriman teguh dan setia kepada Allah. Karena kesetiaan Abraham mendengar dan melaksanakan perintah Allah, maka dia menjadi orang yang diutus oleh Tuhan untuk menjadi bapa segala orang percaya. Dan melalui utusan itu Abraham mendapatkan begitu banyak berkat. Saudaraku yang terkasih, berbicara soal berkat, kita melihat di sini bahwa Abram begitu diberikan berkat yang melimpah. Dikatakan di sini bahwa Abram akan menjadi orang yang masyhur. Dia akan diberkati, keturunannya akan diberkati, dan dia akan menjadi bapa bangsa, sebuah bangsa yang besar. Maka bisa kita katakan di sini, kesetiaan ataupun iman kepada Tuhan tiada rugi kalau kita melakukan. Tetapi bolehlah kita melihat sebagai cerminan hidup kita, bagaimana Abram menunjukkan keteladanan sebagai orang yang diutus oleh Tuhan, orang yang dipanggil, dipercayai oleh Tuhan. Ada hambatan, ada tantangan yang dihadapi oleh Abram. Abram tidak serta-merta mulus menjalankan perintah Tuhan. Boleh dikatakan ada tiga hal yang menjadi tantangan Abram ketika dia dipanggil menjadi utusan Tuhan. Yang pertama adalah pada saat Abram dipanggil, usianya adalah 75 tahun. Dan ini menjadi sebuah faktor penentu. Kalau kita kembalikan dalam kehidupan kita sekarang ini, kita bisa bayangkan bagaimana orang yang berumur 75 tahun kemudian dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi Mesias atau disebut sebagai, katakanlah, penyelamat. Tetapi di sinilah kita bisa melihat bagaimana Abraham menjadi orang yang tidak mempermasalahkan umurnya. Dia mengiyakan itu meskipun dia tahu dia tua. Yang kedua adalah tantangan Abraham adalah dia meninggalkan zona nyamannya. Kita tahu di sini disebutkan Abraham memiliki banyak harta dan dia juga membawa beberapa harta dan beberapa barang berharga bersama dengan istri dan anak dari saudaranya. Di sini bisa dikatakan kalau orang yang disuruh pergi, diutus untuk menjadi seorang yang mewartakan firman Tuhan, maka apakah menjadi pertanyaan bagi dirinya, apakah dia mampu meninggalkan tempatnya yang begitu nyaman, yang mungkin sudah lengkap dengan fasilitas? Tapi Abram tidak pernah menolak. Dia tidak melawan perintah Tuhan, meskipun dia harus meninggalkan zona nyamannya. Yang ketiga adalah tidak jelas di mana tujuannya. Allah hanya mengatakan, "Kamu akan Kutunjukkan sebuah tanah yang akan Kujanjikan kepadamu." Tidak jelas arahnya. Kalau kita bandingkan dengan kehidupan kita sekarang, mana mungkin ada orang yang mau disuruh pergi ke suatu tempat, tapi tidak dikasih tahu dengan jelas ke mana tujuan. Tentu kita akan berpikir ulang apakah kita mau disuruh pergi ke tempat yang kita tidak tahu ke mana tujuannya. Tapi di sini Abraham justru memperlihatkan kesetiaannya. Dia tetap pergi meskipun dia tidak tahu apa yang sedang dihadapinya. Dan kita tahu Abraham begitu menghadapi banyak tantangan. Begitu dia tiba di Kanaan, di Kanaan itu sudah banyak orang yang sudah menempati tempat itu. Tentu ada gesekan-gesekan yang dialami sampai dia harus berbohong bahwa Sarai bukanlah istrinya untuk menyelamatkan kehidupannya. Tetapi ini kita bisa lihat sebagai sebuah cerminan bahwa tantangan-tantangan yang sedemikian rupa tidak menghambat Abraham untuk menepati pesan atau panggilan Allah. Saudaraku yang dikasihi, itulah mungkin yang menjadi rahasia besar orang Kristen, mungkin sampai sekarang ini. Mengapa kita bisa menjadi orang yang diberkati oleh Tuhan? Maka jawabannya ada pada kesaksian Abraham. Oleh karena iman kita, oleh karena kesetiaan kita, oleh karena kita melakukan apa yang dilakukan oleh perintah yang dikatakan Allah kepada kita. Apa yang disampaikan Allah kepada kita mau kita lakukan. Itulah kunci di mana orang-orang dalam kesaksian Alkitab diberkati oleh Tuhan. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, demikian halnya apa yang terjadi sekarang ini. Banyak orang yang mungkin menutup dirinya untuk menjadi pembawa berkat atau pemberi berkat oleh karena banyaknya tantangan atau hambatan yang sudah ada di depan matanya. Mungkin dia takut dibilang orang menjadi orang yang sombong karena suka memberikan sesuatu, atau mungkin dia dikatakan sebagai seseorang yang ingin tampil. Banyak tantangan yang dihadapi oleh sekarang ini, sehingga orang enggan untuk memberi atau menjadi sumber berkat. Tetapi yang menjadi pertanyaan bagi kita adalah, kalau kita diberkati oleh Tuhan, dari siapa berkat yang kita dapat? Dan oleh karena itu pertanyaan bagi kita, ke mana kemudian berkat-berkat yang Tuhan diberikan kepada kita itu, kita berikan kepada orang lain? Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, setidaknya ada tiga hal yang mungkin bisa menjadi berita sukacita bagi kita, bagaimana kita mempercayakan hidup kita kepada Tuhan yang pemberi berkat yang luar biasa, yang selalu surplus luar biasa berkat Tuhan kepada kita, meskipun kondisi kita mungkin sekarang ini dikatakan sulit oleh karena virus corona. Ada tiga hal yang mungkin bisa menjadi berita penguat bagi kita. Yang pertama adalah Abraham dipanggil oleh Tuhan, itu juga boleh dikatakan sebagai berkat. Jadi kalau Anda terpilih menjadi pelayan Tuhan, kalau Anda dipanggil oleh Tuhan untuk memberikan berkat kepada orang lain, membantu orang lain, maka itu adalah berkat bagi Anda. Menjadi sebuah berkat bagi kita kalau kita dipercaya oleh Tuhan untuk membantu orang lain. Yang kedua adalah, kalau kita memahami kehendak Tuhan, kalau kita tahu persis apa yang Tuhan inginkan dalam kehidupan kita, dan kita lakukan itu, maka itu juga berkat bagi kita. Kita ambil contoh sederhana. Tuhan katakan kepada kita, "Hai anakku, kalau kau punya rezeki, kalau kau punya sesuatu, apakah tenaga, pikiran, kehadiranmu, bahkan sikapmu bisa menjadi teladan bagi orang lain, gunakanlah itu untuk membuat sukacita di mana pun kau berada." Dan kalau kita pahami itu, maka kita sudah menjadi berkat bagi orang lain. Jadi bukan melulu soal memberikan sebuah benda atau barang atau bahkan harta kepada orang lain. Jangan kita persempit berkat Tuhan hanya semata-mata oleh materi, tetapi kehadiran kita melalui cara berpikir kita. Bayangkan, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, Anda tidak berpikir negatif saja kepada orang lain, Anda sudah jadi berkat. Anda melihat orang lain terus Anda bilang, "Wah, dia diberkati oleh Tuhan." Daripada Anda mengatakan hal-hal yang negatif di belakang dia, itu sudah menjadi berkat bagi Anda dan Anda sudah menjadi berkat bagi orang lain. Tidak hanya memberikan harta atau katakanlah duit kepada orang lain. Yang ketiga adalah, kalau kita sanggup melakukan kehendak Allah, itu juga berkat bagi kita. Jadi banyak kesaksian para pelayan-pelayan Tuhan, justru ketika dia melayani, dia semakin sehat. Ketika dia diberikan tugas pelayanan, justru dia semakin merasakan bahwa dirinya tidak gampang sakit. Mengapa? Karena dia menyanggupi perintah Tuhan. Kalau kita lihat di sini kesaksian-kesaksian Alkitab, banyak sekali nabi-nabi atau bahkan utusan-utusan Tuhan yang menolak panggilan Tuhan. Apa yang terjadi? Kita ambil contoh Yunus. Dia disuruh pergi, tapi dia menolak. Dia pergi ke tempat lain. Akhirnya dia mendapatkan malapetaka. Kita bandingkan dengan orang yang menyanggupi perintah Tuhan. Begitu dia katakan, "Ya Tuhan, aku akan kerjakan," dia diberikan kekuatan. Bahkan kekuatan yang melebihi yang dia pikirkan oleh dia, dia berikan oleh Tuhan kepada dia. Maka saudaraku, janganlah kita ragu-ragu bahwa berkat Tuhan itu selalu surplus di tengah-tengah kehidupan Anda. Dan jangan melihat hanya pada satu titik saja. Kalau kita hanya melihat pada titik di mana sekarang corona sedang membuat kita menjadi orang yang kecewa, gelisah, bosan, dan terdampak dengan sangat berat, maka kita tidak bisa melihat kuasa Tuhan yang begitu besar. Percayalah saudaraku, tidak ada sesuatu penderitaan yang permanen di dunia ini. Tetapi yang kita percaya adalah kasih setia Tuhan selalu permanen dan selalu setia mengalir dalam kehidupan kita. Tuhan tahu siapa yang dipilih-Nya. Tuhan tahu siapa yang Dia ketuk hatinya. Dan Tuhan tahu apa yang bisa kita lakukan untuk orang lain. Jadi jangan kecilkan kemampuan dirimu dan jangan minder terhadap dirimu bahwa engkau tidak bisa memberikan apa pun kepada Tuhan. Ketika Tuhan sudah menjadikanmu berkat, ketika Tuhan sudah memberkati engkau, maka tugas kita, tanggung jawab kita adalah menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani hata-Mu na dob ijalo hanami. Na pasingatkon hanami ase porsaya, janah setia hanami mandalankon parentah-Mu songon si Abraham. Tuhan, botoh hanami galek do angkulanami, tapi halani Ham do na mampargogohi hanami. Pos uhurnami Tuhan, ihorjahon hanami ma parentah-Mu bani goluhnami. Ase sari, peduli hanami bani hasomannami. Boi hanami gabe saluran berkat, marhiteihon ni hinadongannami, marhiteihon ni hadirionnami, kehadirannami, bahkan melalui pikiran, perasaan, na boi ungkapkon hanami bani hasomannami. Haganupan in boi gabe pasu-pasu bani hasomannami na legan. Pos uhurnami Tuhan, age i tongah-tongah kondisi virus corona on, mungkin pangahapnami moru do pasu-pasu na ibere Tuhan, tapi sasintongni lang sonai. Pasu-pasu ni Tuhan seng ongga hurang bennami. Sungkup do ibaen Ham na ibutuhkon hanami. Porsaya do hanami Tuhan, marhiteihon ni haporsayaon, marhiteihon ni hagogohonnami, sonai age tonggo haondosannami hu Bamu, boi ilopusi hanami situasinami na serba sulit nuan on. Ale Tuhan, martonggo hanami bani kuria-Mu na marulang tahun ibagas minggu on. Martonggo hanami bani Bapa Samas Jimmy Hasiholan Saragi Sijabat. Marumur bapa on 33 tahun. Martonggo hanami bani niombahnami Giska Ruth Opelia Simanjorang. Marumur ma niombahnami on 15 tahun. Tarima kasih Tuhan, na dob itambahi Ham pasu-pasu ganjang ni umur, sonai hajolgiton bani hinorhon uhurnami on. Pasu-pasu Ham ma sidea Tuhan, ase totap sidea boi mandalankon haganupan horja ni sidea siganup ari. Tuhan, tong do ionsou hanami niombahnami ganupan, terlebih niombahnami Tuhan, na sihol manuruskon pendidikan ni sidea, mulai tingkat SD, SMP, SMA, na laho memasuki tahap perguruan tinggi. Ganupan ai Tuhan, dong be do tantanganni. Sonai age Tuhan, na ipadomu hanami halani virus corona on, tontu lambin martambah do tantangan bani niombahnami. Tapi pos uhurnami Tuhan, ihasomani, iramotkon Ham do ganupan niombahnami. Age hanami ganupan orang tuani, haganupan bapa inang i tongah-tongah rumah tangganami be, bere Ham hasabaron Tuhan, ase boi hanami totap sabar mangkawahkon ganupan niombahnami, age haganupan goluh parumah tanggaonnami. Haganupan na masa i tongah-tongah parkuriaonnami Tuhan, na sihol ipamasa hanami pelayanannami, ondos hu Bamu Tuhan. Ham ma na tongtong na mambere gogoh, mambere hasadaon bani kuria-Mu on. Pardosa na banggal do hanami Tuhan, parlobei sasap Ham ma dosanami in, ase talup hanami manjalo pasu-pasu-Mu. Marhitei Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa bindu 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unja hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Na Madear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.